Nauðsynlegt er að gera breytingar á stjórnarskrá landsins til að bregðast við dómi mannréttindadómstóls Evrópu gegn íslenska ríkinu í morgun. Þetta segir dómsmálaráðherra. Bruni gömlu kauphallarinnar í Kaupmannahöfn svipað áfall fyrir Dani og bruni Notre Dame var fyrir Frakka að sögn sagnfræðings. Töluverðu að munum tókst að bjarga úr brennandi húsinu. Fjármálaráðherra boðar aðhaldsaðgerðir í ríkisrekstri næstu árin til að draga úr halla ríkissjóðs. Framkvæmdum verður frestað og stofnanir sameinaðar, ekki á að ráðast í niðurskurð. Tillaga Flokks fólksins og Pírata vantraust á ríkisstjórnina þingrof og nýjar kosningar verður rædd á Alþingi á morgun. Formaður Flokks fólksins segir ríkisstjórnina skaðræði fyrir samfélagið en forsætisráðherra telur útspilið örvæntingarfullt. Helstu baráttumál barna í Hlíðarskóla er að fá skyndibita í skólan og ísbúð í Hlíðardal. Þau, ásamt fleiri krökkum og hljómsveitinni Celebs, sömdu lag barnamenningarhátíðar í Reykjavík í ár og það fjallar lýðræði. Komiði sæl. Íslenska ríkið gerðist brotlegt við mannréttindasáttmálan við framkvæmd þingkosninga 2021, segir í nýföllnum dómi mannréttindadómstóls Evrópu. Dómsmálaráðherra telur nauðsynlegt að gera breytingar á stjórnarskrá vegna dómsins. Mannréttindadómstóll Evrópu birti í morgun dóm í máli Guðmundar Gunnarssonar og Magnúsar Davíðs Norðdahl gegn Íslenska ríkinu. Í honum kemur fram að Íslenska ríkið hafi brotið gegn rétti til frjálsara kosninga og skilvirkra réttar úrræða við alþingiskosningarnar 2021. Í úrskurði MDE segir að óumdeilt sé að annmarkar hafi verið í framkvæmd kosninganna í norðvestu kjördæmi en brotin gegn mannréttindasáttmálanum hafi verið þegar nýkjörnir þingmenn úrskurðuðum kjör alþingis. Í dómnum segir að þeir geti eðli máls samkvæmt ekki verið pólitískt hlutdrægir þar sem að meðal þeirra þingmanna sem úrskurðuðum kosningarnar voru þeir sem áttu sæti sitt undir. Guðmundur einn þeirra sem mistu sæti sitt í endurtalningu norðvestu kjördæmi en ekki Magnús. Hann var oddviti Pírata en náði ekki kjöri. Íslenska ríkinu gert að greiða Magnúsi og Guðmundi sem nemur tæpum 2 milljónum króna í bætur. Óljóst hvort úrskurður MDE hafi fordæmi bótarétt annara. Núna kannski boltinn hjá Íslenska ríkinu. Þarna sem fundið að framkvæmdinni hér á Íslandi líka regluverkinu sem var verulega áfátt og það spurning hvað hægt að laga það mikið án breytinga á stjórnarskránni. Skrifstofa Alþingis ætlar að taka niðurstöðu dómsins til skoðunar. Þá ætlar Þórunn Sveinbjarnardóttir, þingmaður Samfylkingarinnar, að taka málið upp í stjórnskipunar og eftirlitsnefnd á morgun. Guðrún Hafsteinsdóttir, dómsmálaráðherra, telur þörf á stjórnarskrárbreytingu. Þessi dómur að hann snýst kannski fyrst og fremst þá málsmeðferð og það gildi sem að alþingiskosningar hafa eða niðurstöðu þeirra og hvernig það metið. Ég hef ekki náð að kynna mér dómin til hlítar í dag en ég hyggaði í framhaldinu að þá sé nauðsynlegt að gera breytingar á stjórnarskrá landsins til að bregðast við þessu. Hafsteinn Þór Hauksson, hversu mikill áfellisdómur er þetta yfir íslenskri stjórnskipan? Dómurinn felur í sér alvarlega gagnrýni á mikilvægt og rótgróið einkenni á íslenskri stjórnskipun sem verður að taka mjög alvarlega. Mm-hmm. En nú segir dómsmálaráðherra þessi augljóst að þessi dómur hann kalli á breytingar á stjórnarskránni. Tekur þú undir það? Það leiðir ekki beinlínis af dómi mannréttindadómstólsins að það sé nauðsynlegt að gera breytingu á 46. grein stjórnarskrárinnar. Þvert á móti virðist gefið í skyn að svona nákvæmara og betra regluverk hefðu hugsanlega í þessu tilfelli náð að afstýra árekstri við sáttmálan. Ég hins vegar sammála því sem ráðherra segir að svona til lengri tíma og ef ætlunin er að koma almennt til móts að fullu við sjónarmið dómstólsins bæði þessu máli og í fleiri málum hjá dómstólnum að þá væri hreinlegast að gera breytingu á stjórnarskránni og þannig færa í rauninni úrskurðarvaldið úr höndum þingsins til óháðs aðila. Fyndist þið það eðlilegt næsta skref?
Næsta skref er nú væntanlega að lögfræðingar bæði stjórnarráðsins og þingsins fari vel yfir málið, greinið það vel, sjáu hvaða möguleikar eru í stöðunni, hugsanlega með breytingum á kosningalöggjöfinni og þingskapalögum, en já, einnig að taka til skoðunar hvernig best væri að þá breyta 40.000. En hvernig slæst þig eins og margir í stjórnarandstöðinni hafa haldið fram að það er réttast að það er bara boða til kosninga núna? Ja dómur mannréttindadómstólsins gerir nú ekki kröfu um það þingið lögmætt í sínum störfum og við verðum að hafa það í huga að ef að gengið yrði til kosninga í dag að þá verði það auðvitað gert samkvæmt þeim reglum sem dómstóllinn að gagnrýna í sínum dómi þannig að kannski nærtakast að endurskoða það regluverk. Nákvæmlega Hafsteinn Þór Hauksson takk kærlega fyrir að koma og útskýra þetta hérna fyrir okkur. Takk fyrir. Og þá förum við að allt öðru. Það var sorgardagur í Kaupmannahöfn í dag þegar eldsvoði kom upp í einu sögufrægasta húsi borgarinnar Börsen. Fólk hljóp inn í brennandi húsi til að bjarga verðmætum listaverkum. Eldurinn uppgötvaðist á 8. tímanum í morgun og breytist hratt út. Jeg kan i hvert fald sige ingen, som det oplyses nu, ingen skader på personer, meget omfattende skader på selve Børsen, på taget, men også indvendigt i Børsen. Húsið var byggt 1625 og verið var að endurgera það fyrir 400 ára afmæli þess. Það var byggt sem markaður og þar var seldu lúxusvara þess tíma, svo sem te, postulín, bækur og framandi krydd. Síðar varð húsið kauphöll Danmörkur og nú síðast hýsti það viðskiptaráð landsins. Framkvæmdastjóri þess segir húsið tákn viðskiptasögu Danmörkur. Det er en af de vigtigste bygninger i Danmark, og vi, som de fleste ved i Danmark, så er vi jo i gang med at restaurere den. Fordi den skulle shine og vise, hvad dansk erhvervsliv betyder for Danmark, så det er en kæmpe katastrofe. Byggingin stendur á Hallarhólma við hlið Kristjánsborgarhallar og þykir eitt af kennileitum borgarinnar. Jeg synes, det er rigtig, rigtig trist. Og hvorfor er du så her i dag nu? Jamen, fordi jeg synes, jeg blev lige nødt til at komme ned og se det. Jeg ved godt, det er måske lidt, men jeg synes, jeg blev nødt til at tage herned, fordi det er så historisk på en eller anden måde. Men det er bare forfærdeligt, og jeg skulle egentlig hen på Rigsarkivet i dag, og da jeg kommer gående, er der bare den her tykke røg, altså den er jo over hele København lige nu. Og der tænkte jeg bare, gud, det jeg indånder lige nu, det er 400 års historie. Fjöldi merkra listaverka var í húsinu og tókst að bjarga hluta þeirra. Ja, det er unikke malerier, som vi har selv set smukke malerier malet i 1700- og 1800-tallet derinde, som ikke findes nogen andre steder. Scenerne, som vi så tidligere med malerier, der bliver båret ud, jamen det lignede i virkeligheden det gamle Christiansborgs brand, som vi har oplevet et par gange før, hvor også værdigenstande bliver kastet ud af vinduet for dog at redde dem fra flammerne. Danny, hvernig gekk björgunarstarfið í dag? Sko, því að mestu loki núna, en því miður þá brannum það bil helmingur hússins til grunna. En eins og við sáum í myndbandinu hérna áðan, þá tókst það bjarga alveg ótrúlega mikið af málverkum, en líka ljósakrónum og speglum og gömlum klukkum og viðskiptar á Danmörkur á þetta hús núna og framkvæmdastjórinn listi því yfir í daga, það verði endurbyggt. Þannig að þá voru hægt að koma þessum munum aftur á sínsta þegar það kemur. En vita núna hvað olli brunanum? Nei, það ekki vita en leið það örugt þá fyrir lögregla á vettvang og rannsakar það. Og þetta hús tengist jú svo sannarlega sögu Íslands? Já, einmitt og við ræddum í dag við Guðjón Friðriksson sagnfræðing og hann sagði okkur frá því að Kristján IV Danakonungur hafði haft mikil áhrif á byggingarsögu Kaupmannahafnar og þar með talið á hönnun þessa hús. Og það var á því svona spírall eða turn sem var svona helsta kennileiti og hann því miður féll niður í brunanum í dag. En við skulum heyra hvað Guðjón sagði aðkomu konungsins að hönnun hans. Hann fékk til þann sérstaka mann til þess að gera þennan fræga turn sem eru sem sagt fjórir drekar sem að sporðarnir hringa sig upp í mjóttina sem er alveg einstakur turn. Það var náungi sem að var þekktur fyrir að hérna, búa til flugelda sem gerði hennan turn. Þannig að hann hafði heilmikil áhrif á þetta sjálfur. Guðjón segir húsið hafa tengst sögu Íslands á þeim tímum þegar það var kauphöll frá 19. öld. Þar hafi verið almenn viðskipti og verðbréfaviðskipti. Menn sem stunduðu verslun á Íslandi, mest Danir en einnig Íslendingar, hafi komið saman daglega í Börsen. Þar hafi verið gerðir samningar, svo sem við saltfiskkaupendur frá Spáni og Ítalíu. Og þetta meiri sé að
það var talað íslenska hotnið í kauphöllinni. Þannig að þetta kemur heilmikið við sögu Íslands þetta hús. Húsið hafi að mörgu leiti verið tákn fyrir gömlu kaupmannahöfn. Þannig að þetta er alveg gríðarlegur skaði sem að þarna er raun og veru sko, fyrir Dani sérstaklega. Guðjón býst við og vonar að húsið verði endurbyggt. Þetta er bara eins og Notre Dame fyrir frakkana sko. Þó þetta kosti miljarda. En það er tryggt, það er, ég las það líka, það er mjög vel tryggt, þannig að tryggingafélögin þurfa að punga miklu út þarna, greinilega. Fjármálaráðherra telur raunhæft að draga hratt úr hallarekstri ríkissjóðs á næstu árum með hagræðingu og sölu ríkiseigna. Framkvæmdum verður forgangsraðað og sumum frestað samkvæmt fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar sem kynnt var í morgun. Það er engin niðurskurður hér í kortunum. Við erum að hagræða, við erum í einstaka tilfellum að fresta framkvæmdum sem að hafa einfall ekki gengið nákvæmlega eftir. Sigurður Ingi Jóhannsson nýbakaður fjármálaráðherra kynnti í morgun fjármála áætlun ríkisstjórnarinnar til næstu 5 ára. Til stóð að kynna áætlunina í síðasta mánuði en vinnan tafðist vegna aðgerða stjórnvalda í tengslum við eldsumbrotin og Reykjanesskaga og kjarasamninga á almennum vinnumarkaði. Þá urðu líka tafir á kynningarfundunum í morgun vegna tæknilegra örðuleika. Í áætluninni er reiknað með hóflegum hagvexti á næstu árum, á bilinu 1,5 til 3%. Gert er ráð fyrir að ríkissjóður verði rekin með rúmlega 100 milljarða halla á næstu árum, en með hagræðingu, sameiningu ríkisstofnana og sölu ríkiseigna megi búast við viðsnúningi árið 2028 þegar ríkissjóður á að skila 3 milljarða afgangi. Við sýnum fram á að árunum 2025 erum að fara í aðhaldsaðgerðir upp á 17 milljarða sem að munu gera það verkum að við erum að fara helminga halla ríkissjóðs frá árunum 2024 til 2025 eða úr 49 milljörðum í 2025. Þrátt fyrir 20 milljarða útgjaldaaukningu á þessu ári sé staða ríkissjóðs sterk þó óvissuþættirnir séu margir. Við þekkjum náttúruöflin á Íslandi, þau eru óútreiknanleg og síðan er staðan í alþjóða samskiptum því miður ekki þessi eðli sem að sé jákvæður þessi dagana. Framkvæmdum verður forgangsraðað og sumum frestað. Við erum að taka ákvörðun hér að á þessu tímabili verði ekki byggt hús viðbragsaðala sem við vorum með inn í fjármálaáætlun áður. Nýja heldur hús stjórnarráðsins, á mótin byggjum við þjóðarhöll og við byggjum nýtt fangelsi við Litlahraun. Við höldum áfram uppbyggingunni auðvitað á nýjum landspítala. Já, engin niðurskurður, segir ráðherra, en Kristrún, ég veit að þú ert ósammála þessari fullyrðingu ráðherra. Já, ég meina við í samfylkingunni vorum að mörgleiti ánægð með þessar aðgerðir fyrir kjarasamningana, en við vildum sjá fjármögnun. Við höfum viljað það tekið í gegnum auðlindarentu, fjármagnstekjuskatt þess háttar, þar sem þenslan er í raun. Í staðinn fyrir erum við að sjá þarna tillögum að fresta því að við fáum aukið fjármagn inn í örorkukerfin okkar, þar að segja bæta hag örorkulífeyrisþega í kerfinu. Það verður að fresta því um næstu því ár til þess að spara til 10 milljarða til að meðal annars fjármagna kjarasamninga. Mér finnst það ekki eðlileg skipti undir þessum kringustæðum. Við vitum að svigrúmið er ekki þar. Svo erum við líka að sjá það sem ég kýsa að kalla konar bókhaldsbrellur, það sem er einfaldlega að vera að færa niður fjármagn í varasjóðum sem er fjármagn sem átti ekkit að nýta hvort sem er. Og síðan höfum við auðvitað áhyggjur í samfylkingunni af fjárfestingu í samgöngu innviðum fram í tímann, fjárfestingu í heilbrigðiskerfinu, því þetta líður allt fyrir þetta þröngu aðhald og það hefði verið hægt að sækja þetta í tekjur til dæmis á fjármagnsleiðinni og hjá auðlindunum. Björn, hvernig líst þér á þessa fjármála áætlun? Já, ef ég ætti að vera svona sanngjarn, þá er þetta bara meira af því sama. Það eru fullt af stórum orðum sem að fylgja birtingu þessarar fjármála áætlunar, en þegar maður leitar, þá finnum maður ekki neitt. Þannig að ég sé fram á það að þetta verður áframhaldandi svona efnagastjórnun frá Seðlabankanum, en ekki frá ríkisstjórn Íslands. Ég næ ekki yfir þetta eiginlega. Ég líst ekki á þetta. Takk hérlega fyrir þetta, Kristrún og Björn, en við ætlum að vera áfram hér á Alþingi því þingflokkur Flokks fólksins og Pírata lögðu í dag fram vantrauststillögu á ríkisstjórnina. Forsætisráðherra segir þetta bera vott um örvæntingu meðal stjórnarandstöðunar.
Tillaga til þingsályktunar vantraust á ríkisstjórnina, þingrof og nýjar kosningar var lögð fram á Alþingi í dag og verður mælt fyrir henni á morgun. Flutningsmenn eru allir þingmenn Flokks fólksins og Pírata og meðal þeirra eru tveir varaþingmenn. Þannig vilja flutningsmenn að Alþingi lýsi vantrausti á ríkisstjórnina, að þing verði rofið fyrir 27. júlí og að efnt verði til almennra kosninga 7. september. Formaður Flokks fólksins er fyrsti flutningsmaður og hún segir löngu tímabært að lýsa yfir vantraustinu. Er það furða þó við viljum losna við þessa ríkisstjórn? Þessi ríkisstjórn er ekkert annað en skaðræði fyrir íslensk samfélag og ég skora bara á alla sem vettvingi geta valdið að mæta hér á þingpallan á morgun þegar við mælum fyrir þessu vantrausti gagnvart ríkisstjórn Íslands. Stjórnarflokkarnir hafa ríflegan meiri hluta á Alþingi eða samtals 37 þingmenn og stjórnarandstaðan er þar með 26 þingmenn. Því er afar ólíklegt að tillagan verði samþykkt. Forsætisráðherra segir útspilið örvæntingarfullt og veikt. Mennum er frjálst að beina vantraustið að mér eða ríkisstjórninni hvað sem er, en mér finnst þetta ekki góð tímastjórnun hjá stjórnarandstöðunni. Við eigum að vera að ræða hluti sem að horfa til framfara og taka á málum sem að þarf að bæta úr í samfélaginu. Stjórnvöld í Ísrael hafa sendið við 30 ríkjum bréf og kallað eftir refsiaðgerðum gegn Íran. Ísraels her æfir sömu leiðis hernaðarlegt viðbragð. Árum saman hafa Íran og Ísrael háð eins konar skuggastríð, en nú er hætta á að allsherjar átök brjótist út. Eftir árás á ræðisskrifstofu Írans í Sýrlandi og loftarás Írans á Ísrael hafa samskipti landanna sjaldan verið verri. Bæði ríkin eiga sér bandamenn og vinveitt ríki sem hugsanlega gætu dregist inn í átökin ef þau stig magnast. Helstu bandamenn Ísraels eru Bandaríkin, Bretland og Evrópusambandið. We will support Israel, we will help defend Israel. And we stand by the security of Israel and the wider region. And reaffirmed our unshakable commitment towards its security. Helstu bandamenn Írans eru Hezbollah samtökin í Líbanon, Hútar í Jemen, ýmsir hópar Shia múslima í Írak og Hamas samtökin á Gaza. Hajjusun al-asasi huwa tahqiq al-intisar wa waqf hadhihi al-i'tida'at as-sihuniyya. Nokkur stór og öflug ríki, Rússland, Tyrkland, Indland og Kína, eru vinnveitt Íran og vinna náið með stjórnvöldum þar. Það er þó alls ekki víst að þau myndu taka beinan þátt í átökum. Að auki hafa nokkur araparíki samið frið við Ísrael og eru ólíkleg til að vilja taka afstöðu. Helst ber að nefna Egyptaland, saminuðu arabísku furstadæmin og Jórdaníu. رسالتنا واضحة إلى الجميع إلى إسرائيل وإلى إيران بأننا لن نسمح لكم بأن تحيلوا الأردن ساحة حرب. Að lokum vert að nefna risan í Persaflóa, Sáti Arabíu. Ísrael og Sáti Arabía hafa unnið saman á bakvið tjöldin gegn áhrifum Írana í Mið-Austurlöndum. Í massi fyrra tóku Sátar og Íranir þó upp samskiptið að nýju og vegna stríðsins á Gaza slitu Sátar viðræðum við Ísrael. Frekari friðar viðræður Ísraels við Araparíki eru á ís vegna stríðsreksturs Ísraels á Gaza. Utanríkisráðherra Ísraels upplýsti í dag að hann hefði sent 32 ríkjum bréf og kallað eftir refsiaðgerðum gegn Íran. En ríkisstjórnin ræðir enn hvort eða hveinar gripið verður til hernaðar aðgerða. Nú ljóst að kjósa þarf milli tveggja efstu í biskupskjöri því ekkert er að þriggja sem voru í framboði fekk meiri hluta greiddra atkvæða. Guðrún Karls Helgudóttir hlaut tæplega 46% atkvæða, Guðmundur Karl Brynjarsson hlaut 28% atkvæða og Elínborg Sturludóttir tæplega 26%. Það er því ljóst að kjósa verður á nýjan leik milli þeirra Guðrúnar og Guðmundar Karls. Sú kosning hefst annan maí og stendur til 7. maí og þá mun liggja fyrir hver verður næsti biskup Íslands. Það styttist í að barnamenningarhátíð í Reykjavík hefjist og í dag var laghátíðarinnar frumflutt í Lýðaskóla. Lagið fjallar lýðræði og á stórum hluta samið að fjórðbekkingum. Textin á laginu unnin sett út frá svörum frá fjórðbekkingum í Reykjavík. Mm-hmm. Og já, við rauninni fengum bara ótrúlegt magn af textabrotum og hugmyndum þeirra lýðræði sem að var sér að þemað í ár og við svolítið bara hnoðum eitthvað skemmtilegt saman úr því. Við þið hvað lýðræði er? Hvað þýðir lýðræði? Já, að fá að mótmæla og kjósa og, já, og hvað að meiri hlutin ráði og hvað skoðanir maður hefur svona. En hver eru þá helstu baráttu mál krakkana? Ísbúi hlýðarnar. Ísbúi hlýðarnar? Sund í hlýðarnar líka. Svona betri mat í skólum eins og hann er skyndibita í skólum.
og að ráða væri alla daga skyndibit í skólan. En hvað hérna myndið segja að væri svona uppáhaldssetningin ykkar úr laginu? Ætli að sé ekki hérna von um barnin hérna og hún amma. Já. Mér þykir það mjög skemmtilegt. Við fórt annað vonum að hún barnin hérna hún amma. Bjóðum fleirum heiminga frá. Já, hvað ætlið þið að fjalla í Kastljósi kvöldsins, Bergsteinn? Já, ég veit ekki hvað sem krökkum sem þið voru að tala við finnst fjármálaáætlunum en við ætlum að tala hana í dag. Fjármálaráðherra segir áætlunina fela í sér hagræðingu en ekki niðurskurð og duga til að koma böndum á verðbólguna. En það raunhæft? Við ætlum að ræða við þingmennina Stefán Vagn Stefánsson, formann fjárlaganefndar og Þorbjörgu Gunnlaugsdóttur þingmann Viðreisnar á eftir. Við hittum líka fyrstu íslensku konurnar sem hlupu maraþon það leti sem ég var að fæðast og svo heimsækjum við Gyrði Elíasson rithöfund sem opnaði nýverið myndlistasýningu með 1200 myndum í garðinum á Reykjanesi. Takk fyrir það, Bergsteinn. Við hins vegar lítum núna til veðurs. Það verður suðaustan kaldi eða steiningskaldi í kvöld og í nótt með snjókomu eða slyddu með köflum á suður og vesturlandi en hægari og yfir þurrt norðaustanlands. Vestlæg eða breytileg átt, gola eða kaldi á morgun og dálitlar skúrir eða jél. Hiti verður að 7 stigum að deginum, mildast verður syðst. En Sigurður Jónsson veðurfræðingur fyrir nánari yfir veðurhorfur næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Einar Örn Jónsson sér í kvöld. Heimsmeistaramót karla í handbolta verður haldið hér á landi í janúar árið 2031. Alþjóða handboltasambandi tilkynnti þetta í dag. Ísland heldur mótið ásamt Danmörku og Noregi. Þetta er frábært tíðindi og mikil viðurkenning fyrir okkur sem íþróttaþjóð. Íslandsmótið í skák var sett í Mosfellsbæ í dag. 12 bestu skákmenn þjóðarinnar keppa titilinn sem hefur verið keppt allt frá árinu 1913. Og elsta heimsmetið í frjálsíþróttum karla var slegið á sunnudag þegar metið í kringlukasti fjall við ansi sérstakar aðstæður. Það er allt hægt í þessu. Íþróttir eftir andartak. Og þá verið upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Nauðsynlegt að gera breytingar á stjórnarskrá landsins til að bregðast við dómi Mannréttindadómstóls Evrópu gegn íslenska ríkinu í morgun. Þetta segir dómsmálaráðherra. Bruni gömlu kauphallarinnar í Kaupmannahöfnu svipað áfallir í Dani og bruni Notre Dame var fyrir frakkaðasögn sagnfræðings. Töluverðu af munum tókst að bjarga úr brennandi húsinu. Fjármálaráðherra boðar aðhaldsaðgerðir í ríkisrekstri næstu árin til að draga úr halla ríkissjóðs. Framkvæmdum verður frestað og stofnanir sameinaðar. Ekki á að ráðast í niðurskurð. Tillaga Flokks fólksins og Pírata vantraust á ríkisstjórnina, þingrof og nýjar kosningar verður rædd á Alþingi á morgun. Formaður Flokks fólksins segir ríkisstjórnina skaðræði fyrir samfélagið en forsætisráðherra til útspilið örvæntingarfullt. Helstu baráttumál barna í Hlíðaskóla að fá skyndibita í skólan og ísbúð í Hlíðarnar. Þau ásamt fleiri krökkum og hljómsveitinni Celebs sömdu lag barnamenningar hátíðarinnar í ár og það fjallar lýðræði. Þessum fréttatíma að ljúka og nú komið að íþróttum, veðri og svo það Kastljós. Nýjistu fréttir má alltaf finna inn á rú.is en næstu fréttatímar. Þeir eru útvarp og sjónvarp klukkan 10 í kvöld. Við sjáumst þá, sæl að sinni.